candidate lo. Ya, nangpachini. Mangpo Nation aphan chenilo. Vanglo ma? Do lahang ko ma. Ini Longri amen do ma do ta tang dolo tara ma ida abre ta non do duni ngoda. Iya, diri kita ucapkan, alanglitum la-an anong-i kevan thek, letter pen chenglok kevan thek apot, anso ilitum Karbi student along tame mate, inglong aso tribal student along tame la-an pening pen kejo. Kon bang amen para ponpo. Appointment na Kamra Timung, Dharop Talin Timung pi, appointment na Kamra Timung. Lasi nangli tame. Malaysia alam than itum, alam ne, abangphu. Alangli South India mane, alangli men abangke Koilah pu, Koilah Satarthi pu, lake, pu la South India aso lo, alangli kethek nai kele nai abangphu lo. Ke halabangso abangphu, 2016, 2014, 2014 aningkan si alangli isi anong-e akethe nai, pirthe along pen anong-e kethe nai longlo, bangso along-e abangke, Nobel bota. Phuloni constituency arlo, APHLC Phuloni constituency atum pen patirpi ponsi, pini dak felicitation program mate HSLC matric kepass a student atum aphan karcho pon pini ladak Hemrongrang along kedo pon Phuloni along. Lasi labangso karcho ahut kadokave 236 a student atum bang 236 student aphan pini itum APHLC Phuloni constituency pen felicitation mate karcho itum pedo ponlo. Si labangso karcho ponlo itum Karbi apoho pen itum archo ponlo lapen ke itum la lo ketok aphan kolom isi isi pi ponlo. Lapen ke laso ahut dak itum, Tebok Terai student atum pen chenglok ladak, pi apo atum, parents atum kadokave lapen dak constituency APHLC keja pon atum anta nangchetonglo. Pini ladak labangso, felicitation program along Phuloni constituency APHLC committee hoi pensi, demand ponlo sitame lake itum political amei kali, lapen ke political, alam itum dak kethan pon kali. Dak student atum aphan isi encouragement, dak aning kepatheji aphan, lapen in future latum, kemesen kemesen abang keplang thekji aphan, kacharli nangji aphan, lapen ke non, kedung kedung competitive exam amukha, UPSC, APSC amukha lapen IAS exam amukha lahai itum Karbi Anglong pen tame itum ke-ong muchot pen bang kaprek a-state ason athak paprang thekji aphansi itum ponlo. Lapen ke lason athaksi ningthe ponlo dak Phuloni constituency along non, aphrang kevangji lang sitame itum charli nathu kachihung ponji aphan. Dak specially dak parents atum aphan, pai po atum aphan, non kacharli bom osomar atum sitame, lapen non la matric pass tang atum aphan sitame, la-an sose kalana pon thekji aphan, kelangdun thekji aphan, lapen ke kacharli nathu paprang ponsi ladak Phuloni ahavar along sitame la-an sose kachingthur nathu sitame, kethek kere nathu sitame paprang pon thekji aphansi nelitum ahin pen choningri pon.